Uriani Kristus, adorang sotapuka parminggota, martikina hohom hita martangiang di bagas rohatabe. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Puji hamba asini rohani Tuhan Jehovah di hala Kristeni ayang di otang sunye joma Tuhan loluana sora sudah Tuhan Jehovah patong di sude nasabar hosa mano barajai arlok sasuruana muji topong Abu parbegu ulang matundang dengan Yesus Roma habu sude ainang ditong masuk matangna masa sude naik sesaomba. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Dialo debatado akan ajukat roha, alai di lehon doa sini rohana tuaka naserep maroha. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala parasi roha nasumurung di pangido roham naing mangulu jala martua hami sogot nungaragam dalanna di bayan homa nungguli rohanami asa hutadahami hatuaon sogot di baheni kupaserep hami ma nuaing rohanami mangido siako sailehon matodim nabadia itu hami asa porsea hami di holong ni roham di hami saya tangihon hami saya hutangihon hami maswaram na mangapoi hami ditiki para sirohaon nuaing asa sapang hami Tuhan uluan na pinarademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Roh Surena juga doa, nanti boy di patu toruo, alai Surena sereti maroa, idona sai di asi-asi-ho. Tangihon hamu ma patik ni debata, imasian patik palimahon, dohot lapatanna. Ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuahu, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang lea rohatta mida natorasta, dohot mida akarajata, rodi aka natua-tua, dang jadi paroot tarimas nasida, ikon patundo hita, jala ikon holong rohatta tunasida, sioloan do nasida, jala sisubuton do rohana. Atong martangyang mahita mangogo ngidogogo sian Tuhan talo mengolohon patik nai. Ale Tuhan dewata saya pargogoi mahami mangulaon na hobar tu patik mi. Amen. Anggo bungangi madosa Ido mangarsa hiya Ido napapojot hosa Doho dame di pada Ditarui patiki Awinai di dosaki Ugoto hangelu Sopatu pahon Pasaku ditangihon Yesus itangiaki Roha kono didapoton Mahelinganganai Wasonangan tikupe No patua ope Eho alero aku Alupahon maafsaku Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami nadi banua gija. Pargogo naso hatu dosan. Pardinggan basa doho jala rodi saleleng nileleng nado asi ni roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami
Jala say unang beingot aka dosa nami, ay jodjod do hami mardosa maradopoko, jala jodjod do sungguli hami rimasmu, marhite-hite sian pangalaw sion nami dihatam. Ale Tuhan Jehova, say unang paingot-ingot pangalaw sion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaw nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot wasesaan ni dosata. Songonondo pakaholongin ni debata di portibion. Polado anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasaleleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tajaha mahatani debata epistel di mingguon iman tersurat sian buku nisi Mazmur bindu ono puluh pitu mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat walu tajaha marsikat sore ayat parpudi ayat walu rap hita menjahasa tangiang mangido pasu-pasu. Ede namardongan parhinaloan sipil tihon. Asalam marbinoto tanoon di dalanmu. Diboto aka bangso sudena hatuaonmu.
marlas ni roha jala marolopolop sogot aka bangso, ala tigor panguhumu di aka bangso, jala ditoguho aka marga di tanoon. Tanoon mangalehon gogona, sai pasu-pasuon ni debatata dohita rapita manjaha. Di pasu-pasu debata mahita, jadi nonan sude ujung di tanoon ma ibana, ima sahatna martua do akan atau mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Pasu-pasu togosanmu, idot-idot hatani, surutot dinabadia, bosur mabang rohaki, agogoonmu, sanggop matur rohaki, unang say holang manedek, rohisat dok diriku. Berek masai hupaina, nunara derohaki, guru di hoang moluku, mohon tinobus min, agogoonmu, sanggop matur rohaka, unan say holang manedek, rohisat dok diriku. Taha tidakon maha porseautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea jebata jauba, idu ama pargogu na soto dosan, natu mo palangi dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak jebata jauh panasadai, iman itu ngunis Maria, nagabagabean si Anton di parodia, adorang sohabubuan, ido tuhata natumona bernit di panguman silatus, nama tatarpaja lo ibanari au pinar silang, natua tundutong tanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik ke surga, ngaudu siamu debata Jehovah, amanai pargogo na soto dosani. Isema ibana pamilak sogot tanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi perbedia, jaladong sada uria na badia, uria atau pada Kristen akan na badia, dohot dia san dosa, dohot dia kain mando, ulak mangulu sogot daging nelok nama, dohot dia meluan na sorasuda. Amin. Tabegema kor.
tabegema tikting dihuriata de begasan nasa mingguon. Dikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 20 Agustus 2023. Perjulu, Goar dohot topik Minggu, Goar di Minggu sadarion, Minggu pasapul sadahon dung Trinitatis. Topik Minggu, Akka bangso makamanatehon ase ni rohani debata. Paduaho, Tikting perbagaso, Tik-tik paduahon, naing majalo pasu-pasu, perdongas sarepeoma, perlinggoman, arido tambunan, anak niamata, amir ihutan tambunan, tubuni inata, citua, prieda boru siaturi, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor Cipinang Asam, dohot poroanna, Maria Nabasa, boru siahan, Boru niamata, Peterson siahan, tubuh ni inata, Heni Susilowati, Boru nainggolan, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, dari sektor Parserahan. Pamasumasun hari Sabtu tanggal 26 Agustus 2023 di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, jam 20.30. Tik-tik perjulu. Naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeoma Roni Roberto Hot Iman Banjarnahor, anak niamata Doktorandus Parembal BMH Banjarnahor, tubuni inata Mariati Boru Siagian Nahina, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor Pondok Gede, dohot oranda Merliskesia Boru Purba, Boru niamata Doktorandus Donald Purba, tubuni inata Rohani Boru Hutagaul AMD, ruas ni HKBP Resort Pondok Gede, Distrik Sapulusia Bekasi. Pamasumasuon hari Sabtu tanggal 2 September 2023 di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, jam 10.00. Patuluhon, ruas natabba, mulai sadarion Minggu tanggal 20 Agustus 2023 nunga di Jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Arnold Kamonangan Situmorang, pemuda, rap dohot tulu halak adikna manak tanggungan, Rosian HKBP Resort Eprata Medan, Distrik 10, Medan Aceh, alamat Jalan Swadaya 2, nomor Pitu, RT 003, RW 004, Sektor SMA Esmia, Papaton, Pedidion Nabadia Khusus, sadarion Minggu tanggal 20 Agustus 2020 di ibadah jam 8.30 nunga di patupa huriatta Pedidion Nabadia Khusus tu dua halak dana yanakon ni keluarga Mainar Sinaga Inangi Gloria Stefani Boru Manurung sian sektor Kalibata. Palimahon, pesan Sinode Dohot Tona Rapot Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sinode Distrik Dohot Rapot Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nunga sidung di Patupa ima di hari Rabu 1 hari Jumat tanggal sia 1 tanggal 10 Agustus 2020 tenggado merdalan rapati. Tona di Sinode Dohot Rapat Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta terlampir. Tonopon Tangyang Sektor hari Kamis tanggal 24 Agustus 2020 di Patupa Huriatta do pertangyangan di Sektor Halim nama jabui pertangyangan ini ima keluarga Kapten M Sihite Boru Simbolon Asrama Jatayu Blok Asada nomor Sada RT 010 RW 04 Skuadron Halim Perdana Kusuma masuk jam 10 sia 30 WIB. Napa duahon Sektor Perumpung Barat nama jabui pertangyangani keluarga Nyonya Siagian Ria Boru Simamora
Jalan Kebun Nanas Utara 2 RT 016 RW 04 nomor 25. Masuk jam 10 siang 30 WIB. Patuluhon, sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa. Nama jabui pertangyangani ima keluarga Rihat Simanulang Inangi Borupane Klaster Gria Alvina Jalan Curug Raya nomor 25 RT 007 RW 05 Jati Cempaka. Masuk jam 10 siang 30. Papituhon, pertanyaan sektor Cibubur. Hari Jumat tanggal 25 Agustus 2020. Sektor Cibubur naik patu pahon pertanyaan sektor dohot tema belas kasihan memiliki hati Allah untuk sesama. Nabat jabui pertanyaan ima keluarga RH Gultom MST Borumadulang. Alamat perumahan Taman Laguna Elsada nomor 10 Jalan Trans Yogi Alternatif Cibubur. Masuk jam 10 siang 30 WIB. Pawaluhon, kebaktian bulanan paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo. Hari Jumat tanggal 25 Agustus 2020 paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo naik patu pahon kebaktian bulanan maringanan di gedung utama gereja. Masuk jam 10 siang 30 WIB. Disesuai tu anggota paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo asarodi kebaktian bulanani. Pasiaho, ibadah bulanan remaja HKBP Sutoyo. Hari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 remaja HKBP Sutoyo naik patu pahon ibadah bulanan jam 10.30 WIB. Maringanan di lantai 2 serbaguna. Disesuai kusude remaja HKBP Sutoyo asa Roma madohoti ibadah bulanani. Pasapuluhon, pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo. Hari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 Dewan Diakoni melalui seksi kesehatan HKBP Sutoyo akan mengadakan pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah tinggi, manang tensi, pembagian vitamin, dan pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dan asam urat, khusus jemaat yang sudah biasa minum obat tersebut. Dimulai habis ibadah pukul 6 sampai dengan selesai. Sesuai persediaan alat dan vitamin atau obat masih ada. Untuk itu, bagi jemaat yang ingin melakukan pengecekan, diharapkan untuk puasa jam 10 sampai jam 12. Jam 10, puasa jam 10 sampai 12 jam. Notebook. A. Bagi jemaat yang sudah punya kartu berobat harap dibawa. B. Pengecekan sudah dimulai jam 6.30. Jadi diharapkan untuk jemaat yang ibadah jam 8.30 sudah bisa datang jam 06.30 untuk mengurangi antrian. Pasapul sadahon, pertanyaan sektor diundur. Pertanyaan sektor di minggu ketiga manak patuluhon bulan Agustus ima sektor perdatam. Cipinang Asam, SMA Esmea, Kalibata, Jati Bening. Ala bertepatan dohot 17 Agustus 2020 tolu. Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Pertanyaan diundur pelaksanaannya gabe minggu kelima palimahon di hari Kamis tanggal 31 Agustus 2020. Pasapuluh hon, partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disosoi itu situa sektor asa dilanjutkan pembangunan dohot papunguhon formulir partisipasi pembangunan. Pasapuluh hon, panitia jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo. Sadarion minggu tanggal 20 Agustus 2020 disude ibadah Begiota do madok hata panitia jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo. Ima naik pasahaton rencana pelaksanaan pesta jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo di bulan Maret 2024 Duk Sidung Majaha Tikting. Pasapuluh sadahon,
Kebaktian Padang Inahanna HKBP Sutoyo. Hari Rabu, satu hari Kamis tanggal 24 Agustus 2020, Punguan Inahanna HKBP Sutoyo naik patu pahon Kebaktian Padang, Maringanan di Sisarua, Bogor. Palimahon, Barita Habok Niroha. Nunga Jumolo Marujung Ngolu, Hercules Tambunan, Manang Opu Joshua Doli. Hari Senin tanggal 14 Agustus 2020. Tutu umur 70 tahun. Hinabaluhon ni inang Rasmina Boru Tapubolon. Dohot meninggalhon yanakon. Dohot pahopu sian sektor Mayasari. Tuhatama mangapuli sude keluarga na ditinggalhon. Sumbangan. Di jalur sumbangan sian keluarga, Insinyur Mukhtar Nabi 70, Inangi Boru Hutapea, sian sektor Jati Bening. Bunga altar Minggu tanggal 20 Agustus 2020. Hamalateo diulang tahun pono 10 tahun. Jala sehat-sehat diramoti Tuhan dinama masui usia pensiun. Lau pasikopot tiktingon, boi mata jaha di tikting cetak, dohot barcode naung disediaon huriatta. Songonima sahat tikting di mingguta sadarion. Tabegema mandok hata sian panitia Jubileum HKBP Sutoyo. Horas Madihita, ruas ni HKBP Sutoyo. Selamat hari Minggu. Selamat. Na pinasangapan, amang pendeta, dohot parhaladu, aka damang dainang, ni huriata ruas HKBP Sutoyo, dohot anak konami na poso bulung, na hadir di parminggua sadarion. Kami mandok hata atas nama panitia Jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo laho mensosialisasikan rencana pesta Jubileum ni Huriata nanaing patu pauta ima tanggal sia doho tanggal 10 Maret 2024 sesuai tu hajojongan ni Huriata Naboloni tepat tanggal 10 Maret 1974 nasalpui. Alani asa sudeman ya kita ruas ni HKBP Sutoyoon do terlibat aktif di pestai Parsidohot Marlas Niroha. Pesta Jubileumon ima merupakan pesta paru lopolopon nangguk 50 tahun Huriata HKBP Sutoyo. Jala 50 tahun muse mahita anon mangulahon pesta sisongonon. Lamak kamulatehon akadengga bahasa ni Jahoba tuhita ruas Huriata bahkan boy hita bangga gabe ruas ni HKBP Sutoyo kami sian panitia manogihon hita saluhutna untuk berpartisipasi secara moral dan material marningot nanaing bangunan serbaguna nanaung tatuhor di Pudigari Jatta. Molota payut-ihut tu perdalanan selama 50 tahun. Gudang doa ka hamaulan manang tantangan nata adopi. Alai boido salpuih ima nagabe tema pestata sian hatan itu hata natar surat di pesalmen 126. Udang matongon nabinahin ni Jahoba tuhita alani say marhilas ni roha mahita. Damang dainang doho anak konami na poso bulung bentuk acara tahun di Patupado
perlombaan dan olahraga serta seni dan budaya antara Resort Distrik 8 DKI Jakarta dan perlombaan internal di Resort Sutoyo. Do makuling do ogung sabangunan asa sude hita marlas niroha. Panitia Jubileum HKBP Sutoyo akan menyusun sejarah riwayat di Huriata dohot pasahaton si palas roha tuak kana patut majalo dohot udangot tado sude mantan padita nahea mangula di Huriata termasuk keluarga akan nang pensiun manang emeritus. Alani marhiteon pinangido ma tudamang dainang dohok naposo asa mangarade hita gabe persidoho di pestai. Marhite tok ripe dohok akana boy tapasahat sebagian akka pasu-pasu naung pasat naung pinasa ni tuhata tuhita. Jala asa boy niak kita mangurupi pembangunan serbaguna gedung ni Huriata. Utima na boy pahasatot nami di pasu-pasu tuhata mahita sude sakapta bahen hasangapon ni tuhata. Amin. Sama tabi kiat panitia Jubileum HKBP Sutoyo. Moliate Tuhan Yesus memberkati.
Ta parade marohata pasahaton peleata sada A dohot sada B huhut hita marede dihulang-hulangi orhel. Ora di pasu-pasui dileho Tuhaki tarobi asi-asimi marite anakmi jaloma puji-aki Yesus ipaluluai Koya bongo kusurgoi Maria hasana poni Yesus ipaluluai Koya bongo tu surgoi Marida hasana poni Martang yang bahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Shalom. Tajalo mahatani debata di parminggota sadarion
Ima di minggu pasapul sadahon dung Trinitatis di bagasan topik nama dok akka bangso makkamuliatehon asini rohani debata. Bangsa-bangsa bersyukur atas kemurahan Allah. Diturpuk kodo nagabi jamita di bagasan parminggota sadarion ima surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom dibiddu napa sapul sadahon memukamai sian ayat sada sahat rodi ayat 2a laos diuduti manomuse di ayat 20 sia sahat rodi ayat 32 hujahama di tonga-tongata tapai hutihut ma di bagasa rohatabi songonom ma padohan ni hatani di bata diturpuki asa hudok ma tung di bolok ko di batado bangsona domai ai hala Israel do nangau pinoperni si Abraham marga Benjamin datung di bolok ko di bata bangsona naung tinadana hiang. Aidang di patai di bata akasilehon-lehonna nang pajowon nai. Aida julu dang siuloy di bata hamu manang si pelebegu. Gabe dapotan asini roha hamu ang gunwaing hinor honni naso mangului i nasida manang Israel. Songoni mana sida dang pangului nasida saunari anggiat si asian nang nasida musengani hinorhon ni asini roha na tuhamui ai naung di pasahat de batado saluhutna turoha naso mangului asa asian na muse saluhutna ima sahat ni turpukta. Hurian itu hatta hamunakan hina holongan amanami inanami ya nakon nami naposo bulung sudi mahitatahe na di pasaurhon di bagasan pakkokopon ni Tuhan Yesus. Di tonga-tonga niya kapajowo doho pamiliton di debata secara khusus ma tu tonga-tonga niya ka bangso madohonota. Alapit tor ditaringoti bangso di son hobar tu topik ni jamita. Totu saya rong do kisah na tersendiri di cara ni debata dohot tabahenan di debata laho papatarhon haduaon manang papatarhon holong ni rohana maradopon sada-sada bangso. Asa naing pakeon di debata di tonga-tonga ni pejowon dohot pamiliton nai asa laos marhiti nasida tarida di bagasan huaso di debata haguguon di debata dohot holong di debata mulai sian natinopana dope jala saha tu naung diojakkon jolmai na gabi parhitian gabi bangso muse gabi dalan di debata papatarhon holong ni rohana tu sadok portibio secara khusus na istimewa berengota di pajowoni tu sada bangso ima tu bangso Israel manang dohonot tamai pinoperni si Abraham. Secara parbangsoon taboto do macay takas do dipilih debata jala diju debata do nasida asa gabi dalan di debata habauran ni pasu-pasu marhitihon nasida naing taripar pasu-pasui songon najinalo nasida laos jaloon ni sadok pertibioma jala naing hilalaon ni sadok jolma sadok pertibioma taringo tu isi do debata jala ahado nanaing patu paun di debata tungulu ni colma
Tutusi tutudoi di patupa debata di bagasan pajuon dung naung haruar nasida siat tonga-tongani tano misir jala di parhorsihani macai takas dui dirahut debata di bagasan holongna maju doho papuliko bangsoon asa gabe bangso nabadia di debata jala gabe bangso nagabe debata gabe Tuhan di nasida laos marhiti nasida naing papataronna naing tersalur akka berkat-berkat Tuhan bagi dunia ini. Alai di perjalanan di bangsoi macai takas do di peak ko di batasa sitong akar rahut songo dia mana sa sitong na molo nunga ditudu jala dipilih di bata gabe bangsona ikodo selalu berhubungan dohot khasat yaon ikodo selalu berhubungan dohot khauduhon ikodo selalu berhubungan dohot natakas panguluyonna di bagasan nama jowi dirahuk mai di bagasan ruhut di holong ni roka natagwari makka holongi di bata dohot makka holongi dong ajolma ima marhite-hite patik na sapului. Kenyataan na buita bereng akamang dohot tamakenang begitu besarnya anugerah, begitu besarnya kemurahan yang sudah diberikan Tuhan kepada bangsa ini. Namun kenyataannya apa dalam perjalanan kehidupan mereka? Mereka tidak setia. Dang hot di bagasak kaporsiaun nasida. Dang mergugu nasida di tonga-tonga ni hajong-jongan nasida naung nuaing adong na istimewa di bait debata jala bahkan di bagasan perjalanan ningului mereka memberontak terhadap Tuhan. Sai na pasauton hobbar tu lomoni rohana tu keinginanna dohot akka hagiot ni hadirion baik secara person di hajol maon baik secara kekeluargaan lau songonima nang di akka hatopan manang dohonota secara perbangsoon tabering lui di komparannya ke perdalanan di bangsoi alai dang boy nasida manahan alania ha idu nakin sai di peakko di nasida dirina di bagasan adong kesombongan rohanina kesombongan ni di status nasaha tu nasida jala di bagasan kesombongan ni itor sai mangihu do tu si memang roha ahu roha nahami roha nama dok kelompok nami itu dia. Jadi selalu dapat dingurun yang kena sombong. Selalu duit. Itu adalah di bagasan roha napatibo dirina. Ino na say jupang di bagasan niya kahalak si songoni. Ujungna molo nunga madabu si songoni. Itor parsuadaon na duit. Itor gabi so ingoton na bay isedo bonana jala sia dia dui bana jala bohado hadirionna ahado akka komitmen ahado janji ahado nang pinatupana baik di ngulu ni parugamaon baik di ngulu ni akka norma-norma kehidupan na mangatur dia kapartikiani na bui padinggato ni bana songo patuduho sa sitonga di hajong-jongan nai naung mameakko ni bana naung majoi bana naung mabay ni bana ikko gabi tarbarita manang dohonotama gabi parhitian ni akka patut si halat coloton niya. Ujungna gabi si uhumo do nasida. Alay tabireng makamang dohot tamakena. Diuhum debata nasida. Jalabahkan dohonot tama seolah-olah gabi dibatalkan debata. Seolah-olah gabi dibatalkan debata. Sian tonga-tonga di bangsoi taringo tunakin dalan ni haluau dasur ni haluau ni marhitihon nasida ayalaniaha
ay nung gagal na sida di tonga-tonga niya kacara na sida loho kehidupan na sida laho papatarhon hajong-jongan di bagasan napinakin ni debata na sida gabi perhitian ni asin ni rohani debata tu sadok portibiong gagal do bangsoy laho patuduhoni ima marhite-hite hatakkangon ni rohana sida ale tabereng ma ia Tuhan na majou na sida Tuhan na mabili na sida adalah Tuhan yang penuh dengan anugerah. Tuhan naguk di bagasan kamuliaon, di bagasan asiniroha, jala napatupahon, sapala merjanji di bata, jala sapala di pasaha di bata ho bartu baga-bagana, aha naong pinatupanay, aha nanung dahon nai, itu tidak akan dibatalkan. Jol maido nagabe pasurutto dirina. Jol mamanang bangsoido nagabi mabay dirina seolah-olah himahudokon nakin dibatal ho debata taringo tuak kaholong ni rohanay doho pabahinan alay tabereng di baga sa tupuho jalaido na pinadok ni Paulus maradopon akka huria na tongon di jo debatatong lahu makilalahon asin ni rohani debata didok manakin nang penaong merdosa na sida nang pe dohonot tadang dabo be di bagasan haluaw ni marhite-hite bangsoon dang buy binasida gabe tarpakke alay anggo hahohot ni holong ni haluaw ni manang dohot di bagasan hatuaon naik kosaha tutong-atongan ni portibion marhite-hite pabahenan ni debata itu harus sampai dan tidak ada apapun yang boleh membatalkan itu. Jadi holong ni rohani dia bata, dohot asin ni rohani dia bata, tidak akan ada yang membatalkan itu. Manotong do janji ni dia bata, asin ni rohani dia bata, ikut sahat, tutonga-tonga ni portibion, tu sudah jolma. Alesongon dia mahataridaan ni bayi duatong, ikon mangulu di bagasan na pangatusio di asin ni rohaido. Asin ni rohaido na menetapkan taringo tu haluaw ni, taringo tu haguguk jala hasasaut ni holong ni rokai, dangbe marujahan di bagasan jolma, manang hadirion di jolma, manang kemampuan di jolma, manang parugamoon di sada jolma, manang dohonot tama di ruhut-ruhut ni haburjuon ni sada-sada jolma, bukan lagi, tetapi benar-benar Allah yang maha murah itu. Para si roha nabulonido di bagasan suha-suha ni asi ni rohanai di bagasan suha-suha ni holong naidon waeng nagabe berengota jala patupahon dipakai jala di pasaut iko saut haluaw ni di tonga-tonga ni hajol mauno jadi asi ni rohai songon dia may jupang muse di bagasan asi ni rohai memang dohonota dang boy bebangso Israel dang boy be halak Yahudi nagabe guaron gabe dalan di debata di asini rohanai nasaha tunguru ni jolma dang be atong marhitiahan nama adong ma di debata di bagasan akka hasitongan ni asini rohanai asatung saut kaduaw ni na perjulu ima di bahid debatado iko situbusod do jolma hobartu jauh-jauh ni debata hobartu naong ni dok ni debata taringo tuasi ni rohana asa jupak kedua ni atong bohado diperbaharui ma ngulu ni jolma ujo diperbaharui ma ngulu ni bangso diperbaharui ma dengan cara apa yaitu dengan cara bukan lagi dengan usaha manusia bukan lagi kemampuan manusia tetapi apa Tuhan sendiri yang datang ke dunia ini. Debata di bagasan hadirionna di Yesus Kristusi. Naung gabe jolma ibana. Jolma rotu tonga-tonga ni portibion. Di lehom may gabe tumbal. Ibana magabe pakokop. Ibana magabe panubus. Ibana mamanggarar sa sitong na di tonga-tonga ni. Nasobuy be jolmay manang gagal jolmay majalo haluaw na siya debata di bagasan alani na susatia manang lohotonta alani na merdosa. Jadi utang dosa harus dibayar dengan kematian, utang dosa harus dibayar mereka harus mati. Setiap perbuatan jahat,
Setiap perlakuan yang tidak berkenan kepada Tuhan natar guar gabe si uhu modoi di adopan di debata alani i tobus ni si uhu monon gabe di bait debatama cara na sangat luar biasa tu hita sangat luar biasa tu tonga-tonga di bangsona ditobus majoloi di pai baru di bagasa diri ni Yesus pakkokopon ni Yesus marhite-hite hamatian pakkokopon ni Yesus marhite-hite naung ni usehon na mudarnai ima manggarar tungulu ni jolmai ima manubus jolmai sian perhatobanon di dosa sian perhatobanon ni sibolis asan waing ganup naung majalo di bagasan diri ni Yesus pakkokopon ni Yesus merekalah yang diterima merekalah yang menjadi pewaris manang dohonot tama halahomma na digwari gabe perhitian ni asini roha ni debata merekalah yang menerima anugerah Tuhan di bagasa kadirion nasidama jala di bagasa ngulu nasidama gabe jupang ma haluaoni asini roha di debata di bagasa diri ni Yesus Omma paulak ko jolma, omma mengangkat jolma, omma papuli jolma, omma na menetapkan jolma. Asa gabe jolma sia-sia ni bana, gabe jolma na dapota kanguluan ni bana, jala marhiteho ni bana, gabe jupangan haluaon, hanguluan ma, sadok pertibion, sadok nasa nati nopani debata, ikom merasakan di bagasan asini rohai. Hurian itu hatta idon waing nagabi di paingok si Paulus ia nang majalwasi ni rohai hamu manwaing akan naro sian si pelebegu ne bana nakin lapatan na naso martuhak yadui naso boto asini rohai yadui naso dijauh yadui lapatan na di luar ni jahuri do alain waing gabi nasida do lapatan asini roha alaniaha alaolo nasida majakon olo nasida majalo Tuhan Yesusi gabi si pelua di nasida olo nasida diselamatkan merhite-hite mudar ni Yesus kesalahan terbesar bagi orang Yahudi kesalahan terbesar bagi orang Israel mereka tidak mau diselamatkan dan terjalo nasida Yesus nagaberotu tonga-tongani pertibion mereka tidak menerima itu dan terjalo nasida Mesiasido asini rohani debata naung paduahon nasida Mesiasido na paulakon hobar tu pajowo do pamilito ni debata di tonga-tongani mereka tidak menerima itu sahat tu akapartikia si sonari gabe do honotama gabe di balian manang diduru ni asini rohai manasidan waing ala naso jinakon nai ala naso ni haporsiaan nai taringo tu di bagasan pakkokopon ni Tuhan Yesus omma kesalahan na fatal di ngulu ni bangso Israel ahai na terjadi idotong ala kesombongan ni pakilalaan nasida ia debata na manubusami olo do hami persea ia Mesias na ni makokopami olo do hami majaloi alai dengan cara apa bukan karena kematian apalagi mamolo gabe mate manang dohono ma takluk tuhagugoon ni haportibion tuhagugoon di dosa ay gabi dosa do na pamatihon hapi lausima penubusami dang mungkin buy jolma na mate lau paduaho kami dang mungkin ni gabi ro debata na sugugu marhitiho jolma ima Jesus mereka tidak akan menerimai jangko pamotuan nasida tong akan aperkasa ro akan luar biasa ro dang mungkin di kerendahan dang mungkin di bagasanaka nasongoni sahat tuhamatian nagali lau makokok nasida mereka lupa molo mati pe Tuhan Yesus sedang nahagalion di debatai daw mereka lupa molo sampai saha pe debata di bagasan diri ni Yesus naiko gabe ulea sian na ulea di tonga-tonga ni portibion hola lau patudu hodoi jala hola nang mau ngali hotu jol modu sabutullah asa dibereng itulah rahasia kasih Allah ikotobuson na do khobar tu jajinai ala ni harusauni ia harus mati itulah tawarannya jala jol mana somardusa dubui manubusi
Yesus doi satu-satuna hola di bagasa diri ni Yesus doi. Jadi iko badia ibana jala habadia unido tuang na terbuat di tonga-tonga ni molo pe di bereng na sida iko sampai sahat tu mate jala di sido hasik kopon ni haluau ni akamang dohot tamakena. Mereka tidak menerima itu dan akhirnya mereka akan di luar itu. Dang buju pangan na sida. Alai terbalik mamuse dung di jauh jala di jauh di tonga-tonganya kahalak si pilibegu nagabi majalwa sini rohai perdiri nasida dapotan nasida nung nagabi porsia di Yesus alagabi dong mamuse kesombongan rohani ope saala do. Kenapa mereka sombong? Idok nasida songono jala terjadi ma perselisihan di Roma. Terjadi ma perselisihan di tongah-tongah ni Huria idok nasida masokono. Ay bahasa se makatai do pehamu halak Yahudi. Bahasa se do hono mudo pehamu. Nakana bedi anga di bolok ko debatahamu. Anga itulah debatahamu dang doho pehamu majalo sini roha. Sahat tua diga pehamu dang dapotana sini roha pehamu. Kamu tidak akan diberi lagi. Hami nama Allahu jakko kami. Allahu jalo hami. Ujungna gabe manguhumi manasida maradopo nakka halak na asing. Jadi tidak akan ada kesombongan rohani bagi siapapun yang benar-benar hidup di dalam iman kepada Tuhan. Yang sudah menerima anugerah jangan pernah menyombongkan sekalipun Tuhan telah memanggil kita. Karena semua rumusannya adalah marguru tuasini rohado. Sude pangalehononi tuasini rohado. Ay molo di jope si pelebegu. Imana kinapinata orang ni si Paulus. Imedo ibana dia sa loh duay. Tungso baenon di debatado manula bangso Israel dang jalo ni Israel be taringo tuhaluau ni dang dapota binasida ala memang di partikianna mereka menolak Allah menolak Tuhan di dalam Yesus Kristus. Imanakin unang dok kamu songoni ai debata naho rudi saliling-liling na doi memang pada saaton di partikianon Allah itu selalu murka atau honot tamak dihukum dona merdosa. Alai datung gabe dipatait imanaki didok di ayat namang ihung use. Dang gabe dipatait di bataho bartupa jowon na daong. Alai ibana sa diri mamarhite hikmat doho kebijaksaan na anna di carana na belgay doho holong nai laho patupahoni buhadwa sa saut naong binagabagahon na. Jadi kita harus tunduk dan taat kepada cara Allah dengan hikmatnya, dengan habis tara dohot habis suhon di debata laho patupahok kaluau ni. Jadi molo di jope siya kala si pilibegu nuaing sasitnulay ko dohonot tado ayang gobonanay ho doy rodi sa liling nililing na. Ay habonana jala diajari si Paulus ma. Sumaddo hamu songon hau na sinangkokkan. Jadi tatanda dui di pertanian nate. Jadi dari batang yang satu ada di sana satu lagi bibitlah katakan tumbuhan lalu ditempelkan di sini lalu dicangkokkan ke sini iko dohonot tama anggo bonana pasti do urakna bonani heuna adong di sonidui alai Roma sianan hauna berbeda di si dicangkokkan tuson alai kehidupanna adalah didasori sian urak ni adong odui urak nyo ima di patorang apostol Paulus songonido hamu, songonido hita di bagasan akan atar guarhian na patut sia-sia do hita na solayakian do hita sa sitong na majalo asini rohai majalo haluauni alain waing Roma de bata di bagasa kolong na ala ditulak bangso Israel termasuk may bangsokku ai si Paulusi adalah juga bangso Yahudi ya di pinoparni si Benjamin nakid di doi ayaw sa diri pinoparni halak Yahudi doa. Alaima tong do di bay debata ay puasa nang penakin hera ditolak kala Israeli. Auma gabi di jauh debata. Auma dipilih debata ninna si Paulus gabi mamaritahon doho makilalahon taringo tuasi ni rohanay memang molo diriku do molo nahubay nido nahupatupaido nahukubai ni memang patu si humo doaw alay ima rodo de bata di bagasak kolong na diasi duaw asa gabi asi-asi au marado po bangsokku di jauh duaw gabi parbarita naudi di jauh duaw majalo asini rohanay asa hupabotohon na ukibat na di jauh duaw dang tuak ka bangsokku alay tu isi do tu si pelebegu tu di luar di bangso Israel hamu main waing parbuena alay ingot tamu ma so tung gabi adong kesombongan rohani di hamu
anggobonana ho do debata majobang so Israeli. Di sido hamu manguru na disumbat to dohamu na dicangkok ka dohamu nuai di gota mahawi gabi disumbat to matu si hamu main nuai ala yang goda sornai dohot urat nai ho do di bagasan naung pajowo dohot pamilito di debata ai Yesus sendiri adalah orang Yahudi. Ido jadi dang na ditulak dang na bolong omma berengota go ni roasi ni roha di debata jala omma nang si hamu lete honota si pabahinan ni debata di tonga-tonga ni hasa sautnya sini rohana dohot holong ni rahanai di bagasa cara ni debata di patupa dengan begitu besar dengan begitu unik nang pemisteri si pata di pikirata alai pastido dohonotama ho do debata di bagasa kolongna atong ganup halak akanong majalo haluau ni ganup halak na majalo asini rohani debata ikko patudu honon na do dirina ikko patudu honon na dirina bahwa jolma naniasiat duibana. Sekali lagi, dia adalah orang yang telah dianugerahi. Jadi bukan karena kebaikannya, bukan karena usahanya, bukan karena kemampuannya, tetapi Tuhan yang melihat bahwa dia layak untuk dikasihani. Roma debata mangalihona sini rohanai. Alani i ngulu ni jolma nama jalwa sini roha. Orang yang sudah hidup di dalam kasih karunia Tuhan, dia juga harus hidup dalam kasih karunia itu. Apa itu kasih karunia yang muncul dalam kehidupan orang-orang yang sudah menerima itu? Yang pertama, dia harus rendah hati. Ikon sere do rohani, ikon saitotong do imadok mauliate tu debata. Karena dia tahu, dangadong nabui bainon, dangadong nabui patu pauna. Ia sohola silehol-lehon di debata. Jala di bagasa silehol-lehon ibana, iko pakyon namai, omana paduahon. Jadi di samping rendah hati, ikon gabi merdamai bana, gabi saluran ni asini rohai bana, iko patudu honon nama yatong, ahado hataridaan ni asini rohai, marado pokalak na asing. Paulus mengajar hon, gabi parasi ni roha mahamu, songon amamuna nama rasi rohai. Jika kita sudah diberi kasih karunia, kita harus terbawa, ikut dibodoh kita, di bagasala sini rohai. Gabi parasi ni roha mahita. Dapat tuduhong may disudi kehidupan ta. Buy doaw saluran di debata, buy doaw gabi berkah di debata tonga-tonga ni ngudukon. Marado pokalak nasing dakulat diaw. Itulah yang menjadi kita tunjukkan. Songodalan ni pakkamo lete honota di bagasan dengkabasan di debata. Di bagasan naung gabi bangso di debata hita, di bagasan asini rohana. Baru na parpudima nani dok ni hata di debata. Di tonga-tonga ni halak naung majalo asini roha di bagasan nguluna. Naung mangulu di bagasan asin ni rohani debata iko patudu honon na do di tonga-tonga ni nguluon bahwa dangadong na mga beti saka ni debata tungulu ni jolma so tungadong na manguhumi dirina so tungadong na manguhumi donganna seolah-olah debata dang majak konau ba debata dang mangalihom manangah habituaw ale pasti hok kamuma di bagasan asin ni rohani debata ilunakin na tajalo sudah akan diterima kembali di paula dui di buanon na dui boy majalo asini roha asal ma olo hita pau bahor roha olo hita di bagasan nama masuhi kembali di asini roha ni tuhatai di paso-paso tuhatta mahita majalo asini rohana gabi bangso nama kamulatehon di asini roha ni di bata mahita saluhutna amin matang yang mahita. Kupuji kami mahwali Tuhan di batama nami di sudidengkan di basam dohot asini roham naung maju kami lau majalo hanguluan nasyako tutusi tutudo hok doho di bagasan asini roham dohot kolong mi atong papatar may Tuhan tutong-atong ninguru nami jala say patudu honon nami ma tudu-tudu ni hamuliateon ni roha nami pabuan naung di hokop jala di palua ho kami marhiti asini roham gabi akka siula holomoni roham mahami papatar khonasi ni rohami mahami Tuhan disado akka panggulmiton ningulu nami gabi boy mahami Tuhan gabi saluran ni berkatmu maradopon akka nahumalia kami lau songoni mali Tuhan papos rohanami di tonga-tonga ningulu nami molope tung namardo sa situ kami molope nungadau kami sianasi ni rohami alay molo olo rohami mulak manangiho suaram molo olo rohami mulak rotu bagasa para sini rohami jakonom mo rohami jala pakyom mo donguru nami Tuhan
Ahasahu jalo hami mula kasini roham, jala gabi pasu-pasu hami maradopon halak na asing. Atong pahot mahaporsiaw nami, jala patubo maroha hamo liateon di bagasan pajaloon nami di haluaw ni. Hutang ko kami Tuhan, di tonga-tonga ni akan masa, dohok na naing si pamasaon ni Huriam, di bagasan nakaulaw di tonga-tonga ni Huriam. Ali Tuhan, di akan naing marbagas, say homa napasauton pardongas saripion na sida. Diaka sakap na sida Tuhan lau pahotoni marhiti pasu-pasum. Say patulusomi di bagasan hatiuron mardalan. Di tonga-tonga ni na marsakap ali Tuhan di bagasan naka parsauran na muli marhiti-hiti nang sahat gabi ruas na baru di tonga-tonga ni Huriam. Say pasu-pasuam mo Tuhan asa gabi manguru par Huriaw na sida. Rap dohotami akar ruas ni Huriam na wadong diha gabi pisu toyoon. Lausong ni mali Tuhan di tonga-tonga ni ruas ni Huriam naung tardidi di bagasan sedarion. Say pasu-pasom mi Tuhan nagudang jala mergugo naturasna laho pa dimud-dimud toni. Ali Tuhan nami hutangnya ko kami tuho di sudia kasakap dohota ka ulaon nanang si patupaw ni Huriam na marpardomuad dia ka partangyangan doho diragam niaka kegiatan-kegiatan nanang si patupaw ni Huriam, baik pesta jubileum nanang patupaw ni Huriam. Saya pasu-pasu saluhuk na Tuhan, akapakubesi manang panitia naung diangkat tu si jala pasu-pasuom ruas ni Huriam asa sudi hami pasauton naka lomo ni roham di tonga-tonga ni guru nami. Secara khusus ma Tuhan hubo kami maradopon asini roham dia kadongan nami Tuhan namar sahid. Na pihak di podomanna manang bersahid menahun lau songoni ma Tuhan nadong di rumah sakit nuaing ima manami situasi agian na siap penas di rumah sakit pon lau songoni nonya ahutasoit boru situmeang na opname nuaing di rumah sakit Hermina lau songoni ma Tuhan diaka na marsitaonon alani hamatian asiro ham Tuhan say hopad daoni dia kana marsahiti pamerum na sida Tuhan siap persahiton na jala pergugui na sida Tuhan asa manahan unang gabi madili na sida di tonga-tonga niaka si taonon na jinalo na sida lau songo ni ma Tuhan apulamu ma keluarga ni dongan nami na marsi taonon alani hamatiani leho gugu doho pos ni roha mangasahon na sini roham. Hutangnya ko kami Tuhan secara khusus tong di keluarga ni amanami Insinyur Mukhtar na 70 inangi boru hutapea di lasni rohana sida Tuhan madok mauliate tuhok di bagasan ulang tahun na sida napa ono puluhon dohot naung di luaso na sida memasuki pensiun di tonga-tonga nya kulaw na sida homa Tuhan siapa pasu-pasum naung ni dehomi lampata kasotu na sida mga deho pasu-pasum gugo dohok lasni roha memberkati na sida diganup kepada ninguluna asalam tahu na sida Tuhan lau mamuji dohok pasangapoko marhite-hite akka pardalanan ningguru na sida. Imapos ni roha nami Tuhan nang dia kapangulaw nami di siapari nami di bagasan na sa mingguon totong ma pinarguguam mo hami totong mana ni acara mo hami mga sahon na sinirha pami Tuhan dapat pasu-pasu hami dia kelas ni roha di nguru nami terpuji mawali Tuhan mauliati roha nami sesama saluh takadusa nami di bagasan guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji matuhata maredde mahita laos ditikina maredde tapasahat ma piliata sian las nirohata tu adopani debata marhite na marpilian tu jolo nilangkatan. Asini roham puji Allahu manobusa Vipaias horohaku Ngabesorangan mua Ingananu rohanami Tadili manggohili
aku asa boy Tuhanmu sai madharma pasu-pasu nang margite siana ingananmu rohanami tondimi manggohi pake dohot ngolunami gawe ulang-ulangi. Tindak kami hagogon mitoto aluahon na mardosa ng pagjahat na bolong inganan mo rohanami todimi manggohini pakedohot ngolunami gabi ulang-ulangi. Sarpapunik rohanami gabi pangoloy diho asa marsa halahami lau makatindakon ho inganan rohanami tondimi manggohini pakedohot ngolunami gabi ulang-ulangi. Sinirohan puji Allaho manobusa di paia sorohaku gabe soranganmu ingananmu rohanami tondimi manggohini pakedohot ngolunami gawe ulang-ulangi.
Kahit di hunay dia nas jong-jong mahita sa luhat na. Marohaku asaboy Tuhan muat say mabaur mapasu-pasu nang marhite sianaw inganan mo rohanami tondini mangohini pakedohot golunami gabe ulari. Tatanya ko mapiliata tapoduk be marohata martang yang bahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dingkan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami ma siyan na nilehom mi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasaya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo dito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalaputadahami gurang ni silehol-lehom mi tu kami. Salam gerger kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajom, say saut malomo ni roham di banu tongaw songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasad dami, jalo kamu ma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaur homadamena tu todi munabi. Amin, amin, amin. Hurian itu hata na hinaholongan hami sian sude parhalado lau songonima sude tahe akka nama kubasi di parminggota sedarion di paso-paso tu hata maparsaurata di bagasa guari tu hata
Jala pasahaton nami matuhamu kamang dohot tamu kenang. Horas madihita saluhutna. Shalom. Pasu-pasu sonmu Diro-diro katagi Surutan gimna badia Gosur maban rohaki Agogohonmu Sangat mati rohatan Menang say holan manete Kohisat dok diriku Buat maangka pangabak Unang sosong dalani Buang niay kangoluan Rikoto dirahaki Agogohonmu Sanggap tuturahakan Unang say holan manete Gohi sadok